kala dinya kala hina mola alabo kala mo hamiya be kala dinya kabela den sono ya alabo kala aywa ay haketo kili ka badu letibe kili kani kana fengeto maloni alute misasi mafia na leba kana to kili kala dinya ka hina mola alabo kala mo hamiya be kala dinya kabela den sono ya alabo kala aywa kumana mo so ya dinya mindi aleleni alakila Muhammad sallallahu alaihi wasallama ana wefa kajia mola ako sayati zamanu ala umati yuhibuna khamsa wa yasauna khamsa ako sayati zamanu wate dikete nala ala umati nechela Muhammad mandulula yuhibuna mumulu wate mulu akate ka kanuni kala khamsa atoto kululu di kanunu akate kanuni kala khamsa akate kululu kanuna wayasauna afana toto kululu kanu babele belele lo yasauna hali mafo ale mudu na tanina beto khamsa kululu kanunde ya welekade tal wala la manduluma kululu kanunde ya wekete wala la manduluma mafo kaw ke sabule kale mulu la nyina khamusa kululu ado nyina to kululu mingwani we wo kululu le nafaka ya bo katimi kululu la ay kululu mi kanuna awe wo wate kete nala ala umati ne chela momandi mandulula abe o wate kete kana ne chila mandula awate we sila be kolulu yeno akate wo kanuna kolulu fanaye anyina te woko kolulu min kaninde yakete to wala la ama hali mafo aye nyina kolulu ko wo kolulu min dele ako yuhebu na dunya wa yasauna alakhirata يهبون المال وينسون الحساب ويهبون الخلق وينسون الخالق ويهبون الذنوب وينسون توبة ويهبون الكسور وينسون القبور abe kolulu mini manulu dondo kolulu kanunde yamino afana nyina to kolulu domingo yuhebuna manulu kede kanulu kala dunya kole diata ale manulu nya wayansauna atuto dunya kaninde ya babele lo hata yansauna atuto dunia la dianya babele lo hata yansauna atuto dunia jima fa nyinu babele la hata yansauna hali mafo ale molu na tanyina betu al akhirata faynyina kiyama koko dunia nyindi abu nyinya chuyo mbelema nyinya sube kala dinya kahina mola alabo kala aga de dunia nyina atuto dunia kaninde ya babele lo to ka de dunia natale lo makuya na kameni akwala hakum atakasiru hata zurtumu almaqabira alhakum atakasiru awenuni alukate tola dunia nafaka siamanzi amanu nyinulula hata dunia tona siamanzini nyinulu mokade twawela wokade mo jesu la dunia nafaka lu nyinulula mokade mo jesu la dunia bana ya nyinulula mokade mo jesu la dunia masaya lu nyinulula mokade mo jesu la dunia jima falu nyinulula kamo jesu la dunia dudia lo nyinulula kamo jesu la dunia adunisia manzia manu nyinulula hata zumutumu alimakabira utina jela alimakabira
longena kuwese kabusura moto te dunia kole kato dunia pila ulo kato dunia jate si ulo kato dunia wenya ulo halifu inata yebutu ko saya ba mi alondi dunia tako kenya sulo ako wema ako la taguranakum alhayatu dunya wala yaguranakum billahi algarur la taguranakum alhayatu dunya ala dunya janama yamini hali womanoni kadakum moni alula bila kibyo alabo bizukri fiha namana yakulule wa masiruha dunya kulaba wa ila al-adami wa ta'ala fayalma dunya wenya kulaba wa ila al-adami dunya kadiya ila nyanyama isalama ya mino wa dunya wa salama ya kadiya bi nyanyama ya salama ya wa kulaba wa ila al-adami wa ta'ala fayalma londila kutieno itebutu e fawe ma fayaro ikaka dunia masale nyanyama dunia masaya we wakadi adulo nyanyama weto di adulo furututu madi faya masaya lo de weto di adulo furututu hali nyina kiyama koko made kukwani alo yi dunia masaya mino niwe nyawo bila nyina kakiyama kolo kuyalo dunia masaya wakula ba wala la dami we tala faya lema halali di ala ibia dunia bana ya lulo ibia dunia bana luka wala mali di ala ibia dunia salama luka wala mali di ala ibia dunia loni la luka wala mali di ala ibia dunia masaluka kukwanya lo ijima fasu sula ni we dunia ya jima fa okula ba wa la la adami e ala we tala fa ya lema akena mai jele de ihaki bi jelo madema dunia ko tani wate mi no wakasi kuma dunune ela nafaka yo bo akado dunia dale fe ela nafaka te bo akado kiyama dafe de ela nyali kala akado dunia dale fe ya nyali te ka akado kiyama dafe ku ihaki bi jelo ha inaminga vila baba bile bile ulololo ku ihaki bi jelo ha dunia kaninde ya wewe wala ijoso kuna wewe nani ima hali fo we ta kabutu kiyama ko we bukuna fe ku do alo idenge yama ijema fa susu lo ni wo dunia lo idondi alo susu lo ni wo dunia ibunya susu lo ni wo dunia ele ni ono fanga mate ele ni ono wanate ele ni ono edamagbelante ele ni ono singulate ko benya ile ni bana ya modi be iseni abelila wuya mondi be ya ile la ku kwani alo haki bi jelo de akula ba yondi la ite no de jani wo lo che ti haki bi jelo jani mo na na se wo lo ma ite haki bi jelo ni wa madema kala dinya ka hina mola alabo wokela akola taguranakum alhayatu dunya bi zukri fiha awe made nafunyana ko hali dunia manani ka kun moni alula bi zukri fiha nama nama yakulula wa masiruha dunia ko kola bawa ila adami we tala fayalema ikake bana ne nyanya ma dunia eleni ono banande iye bana ya beke akeli di ala nyanya ma yakawo nyama wala mainono wuyandete ya wuya fo beke kenya bema kenya mimi diala wala mainono sunyali late ya sunya kenya nyama madi kenya mimi diala wala mainono jamba dete ya jamba kenya la kenya mimi diala wala mainono banate nono kambi mbate wala mainono sumbi bate kuya wuya obela denu ke dunia kenya la kenya mimi diala me ihakibi dialo de dungina wa masiruha akoni alo kwa kula bankani la la dami wetala fayalema e ala londila isawo ka dunia londila tubu ya sawo kiwo kabu kono ihaki bia wala de
Elele sawana ngela ni bi dunia. Elele sawana ngavola ni bi dunia. Kuyalo ko londi la. Tumutata sawo kilo. Yalo londi la. Ata tubiadu ko kidatu kabu kate. Ileki ini abaremu. Kui haki biya woloda. Amba chela ko we mani sallallahu alaihi wasallam akwa be wate dikete nala ne chela mo mandi madunla mba dunia ko le do kete warala akuno hali fokatu alobitu kanyi na kiyama ko piu amone aluli ala mi delo ni bi ko fiya mi be lo la dunia ani kiyama fiya be lo abi gbelo mo dépenser temps la mi de dafe mo ni alu amo mo je ko de boka mo nyali temps la ami de dafe amone alu kafo kwala ko wena suetena ko wena mana ko bi do isina mo anyali taala amide nyalo amide nyali fanga ya bomodo ba e ka mo nyene ko mo tena taala e ka mo nyene ko mo tena na kiyama la suela le baba amide kani kala dinya ka hina mola ala bo kala mo hamiya be kala dinya ka bela denu sono ya ala bo kala dunia taku kenya suleni a dunia ave nyawe dunia minani iza akibarati ni dunia wa nyati mila wate minoni we adibarati dunia yakodoni la wate lolowe esenene makalinya safe bimana dunia ye diali la wate minowe ya business ye diala wate mino iwuya fo mina ni we dia doni lo wate mino ni we ikamemba ya mina ni we dia doni lo wate mina ni we wala maisingi baya mina ni we dia doni lo wate mina wala mai sunyali mina sunyali ye dia doni lo wate mina wala mai jamba mina we no jamba deke iya jamba la wate mina we dia doni lo wate mina we adibarati ni goya ila wolo ni fanana bawa mindelo wamasiruha akula bawa la adami we tala faya dema londi la yete yo I hakibi jela da bawa beke so nye yale tineli dalo wate munene we kote kila ni we amba koko isu awolone unwe fa senelo ni we koko tila lomi koko isu awolone ba sebeli ke we dia moni alula ni ko dunia e dia dulo wate me dunia ya nyati mi la wate mi no ni we ebi bi akosusu la e dia ida ebe du na dada fe etutama ebe kankan fala etutama hali ka wuya fa etutama hali ka tineli ke do tise kumala ko hakibi jela da hakibi jela da ko egwu ya ida wolo ne ni wojo imako busa wolo ne la ni we kala dina ka hena moni alula ala bokala muhammiya be kala dina ka bela de sono ya ala bokala ala ti la ko di sallallahu alaihi wasallam afiana ako yuhebuna alimala wa yansauna alisaba afiana yemine weleni yuhebuna awe sayati zamanu awe wate dikete nala ala umati ne chela momandi mandulula yuhebuna ale mandulu fa akade ka kanulika alimala akade walikole kanuna wayasauna akade dunia nafu min kanna bele kunya sono ya kala dinya kawe ke monya alabo kala awe mando akade ka kumulu kanuna adileni yuhebuna akade kanuli kala alisab akade kanuli kala alimala akade dunia nafule kanuna wayansauna afanan benjina la kotunu alihisaba abenjina la konde bokoko walimi nyinina ne program na lanto yino fe benene ba kala dina ka hina mola alabo kala muhammiya be kala dina kabela de sono ya alabo kala dunia si jansi ndi adi manu kala dina kawe di moma alabo kala abi kete mo wiye na wo watelo aye dunia ko le dia ni anye dunia ami wali ko le dia ni anye
wali kanyini nyanyama ama kotola afana ninkasuyo nyanyama alu makotola asuyo wadi ala temi akadi asuyo atene anyini wadi ala nyami ma akadi anyini atene waya sauna wo wati rofa dunya wali atoto wali kanuba belebele ro ya sauna hali mafo wenata ale mulula nyina betu ale sahaba ay nyina konde boko ko kafo atatele konde bala wali na kiyama sinu ebe sa de wa na fu nyinu dalo ile bu masaya di alama kaka yo atina na akonde bala mabutu anyi nyawi di ala nyanyama ya nyini wo nyama anyi no bi di ala bubele ko ya nyini wo buko imako ya la kula so ile ko ni bi ani mi makuya so ko wa hu ya lo de ke sonja bi ba onyi ngalima suma la tusaluna yawma izi aninaimi aya kiyama sini la tusaluna wa ka te beladenu manyi ngala kiyama sino aninaimi akade beladenu kesona kiyama sino aninaimi ya dunia nafu suyo nyama ina suyo la nyamima ina la bare la nyamima woke son wi nya kiyama sini modo ke de duna woke son ato di mo e do dunia kanu ba belebele lo ami wali kanu ba belebele lo hali abe to lo we mo la nyina kiyama ko de wali ko kafo ala ta tele kata mo ko de bama ele ba na keso dia ya kiyama sini ile mi ma fezo ile ala tani we alhamdulillah kani ne make ale wali ti di de wolo dasikonda sikina suya ni ade woke son di dia ani woke son jabi dia ina suya di ina la baradi kiyama sini we ko so tilana fala sallallahu alaihi wasallama akoli kuli ummati fitnatun wa fitnatu ummati alimalu walibanuna awali kuli ummati fitnatun awala jabi ko dali kuli ummati wala suala grupu kenge na baya wa fitnatu ummati netela momadi mandolu tala jabi ko wa alimal mingade mandolu mako sala alimal mingade mandolu ya dunya tinyala alimal mingade mandolu ya kiyama tinyala alimal mingade mandolu ya business betinyala alimal mingade mandolu ya cafe betinyala alimal mingade mandolu ya kakao betinyala alimal mingade mandolu ya barada betinyala alimal e ala wale dunya wale kumine wale banuna ani wale denulu ya kulle ya rabbi ya la lahina muha aya mingate mandu mako saki ya masini alelewo dunya nafu kumine dunya wale kumine dunya dondi alo kumine abe alekate mo mako sala amako safo bela denu ndani minko ka wale walile la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah yuhakibi jelada la tulhikum amwalukum iya nafu nyini mi dalo ni we hakibi jelo eleka ke bare su la hakibi jelo da inafu nyini damino ni we ku hakibi jelo da la tulhikum amwalukum aya nafu wali wulu ni we hali wulu marasula ni kadekun moni alula an zikrillah kibo ala mamili mada beki ya bare dami bo sunyali la damo be mo bare da wulo bi wiyale la dande kisi kinyo makono ko ha ko na che ko ndo ko ba taka ala ihakibi jelo de ina ta akani wakaminsio komade kombe di kala ina di kala ni wakaminsio ala niwe komade kombe agba na mba no be mumi anyala eni mumi anyala ni wakaminsio ina agba na ya kala ni wakaminsio ina anu na niwe ina marasa ni wakawu ya fanya kaminsio niwe madema ku hakibi jelo de kiyama sini ku hakibi kwa debo tamada atati kwa debo la
Tuyebuna yuhebuna sayati zamanu ala wate dikete nala ala umati nechela muhammadi mandulula yuhebuna mandulu akate kakanu babere bere kala alimala dunia waliko mine diate mandulu ya wayansauna dunia bana ko mine diate mandulu ya wayansauna hali faye talobutu furututu walite nyini nyama walite suela sue nyama walite la bare nyama badenya lu sala walikomino fululu sate walikomino kanunde ya lu sate walikomino deno ya lu falande walikomino lakavombe tinyate walikomino jamalo jenzete walikomino ala kwale walikoba bele mini we kanu kete warala mandunu kuno bitu hata yansauna halima fale mandunu tanina ale sahaba akone boguko bae kainena kwala teni konde bola ya nafu walima kiyama sinya adamade ko bae ki kono kwala teni ni konde bola ti ya wali ni nyalo be business tuyombe jate silibi no ikono kwala nyatila igbana yaka ya business dalo wate mino no ku ya wali so ko ikono kwala nyatila iduno marasa wate mino ni we bibi mi anyala ni we business ka wate lo awoche kita sunyali fana da kawola dolo ala ko ba ikono kwala nyatila ba ikono kwala tiyena eni bare no woche titele eni business ka no woche titela ya loku di ko business kulele batone wala ma ya loku kwa wi le bia atuye dadila kala dinya ka hina mola alabo kala kuyana ko we manu ako enali sana la yatira araho asitagina inali sana avitena moni de la yatira ala moni do adanatimi araho moni adanatimi kwemi dele araho moni baloni alala okwemi ne araho moni tafeta be na mulu labutu afe madolo adole amakuelo akuele ama abadene ama bienya nyone awe kafadu kono ibe jandadu kono kuwe kafadu kono imi kumanyalo moluma imi timindialo imi fokano imi kakulo ya kafa kweye mine weleni ara aho baku ebije yeminge astagina kuwe ke solo banaludila welewi kafa ala otangama bawewi kafa ibade maluma bawewi kafa ibade kenoluma bawewi kafa edenoluma bawewi kafa ikola denoluma kukoni hakimi jelode la tusaluna kuyalo idenge yama walimini la kafani we ikafa yani bana ya mikosona we itibieri ya mululo itedana dola itijati sirika doma emi badeno badene mini ya fulu besani we waliko mi ya fulu besani we waliko mi ya badenya betinyani we waliko mi ya bienya betoni we waliko mi ya damadenya betinyani we kukoni alo idenge ya maki ya masini la tusaluna kwa kwani tate bela demu manyini ngala kwani anina ilimi ale nafulu senya numa atati nyini kade question imam ako na che ko manyini ko mo akasuye nyanyama inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna ngasuye nyanyama okute asuye nyabe elegwe amafetu ekede bumi ju kadulo jalasa ni yabo fande son mabe ekede bumi lo akawo bebe ni yabo fande son mabe ekede bumi lo afande son kwa kabongo bebe kala dinya kahina mola alabo okela Mohamed ya be kala dinya kabela den sono ya alabo kala jima fa ko tiun kala dinya kawe ke monya alabo kala
kila ko we mani awe sayati zamanu wate dikete nala ala umati ne kila momani mandolula yuhebuna ale mandolu agade kanuni kala alimal akate wali kole kanuna wayasawuna atoto wali kaniba bele lo wayasawuna halifu afenina alisaba ayina konde bobko badon benanu nekete kanyana wali yado abade ma benani ade non benani wali yado anyayala ala ko ewi wali yado anyayala ka fo mulule na fotile e lo ka mo bi obo ka ala ko mi pousse kala ta nyefe wala ta ko ka to nyefe nyama mo awoke he ala wo gbe ya ni katim ade adu ase ya na fanga yala akan yada adafu yado wa mana ko ki me wila mo se ni wole kokko edena mana ko di we wila mo se ni dépenser ka wulile la mo se ni mo na fu dépenser a wulile dalo iya na fu dépenser ala ko ji dalo duo boko gba ni na fu lo awe fa lo mi katukodo kala dinya ka hina mola ala bo kala ewe ala kama ni ku ana kono ako yawma la tanfa'u malu la tanfa'u malu la yanfa'u malu walibanuna ila man atalaha bi qalbi salim avec kiyama sini walitenana na mo nafala don fana ni wotenana na mo nafala kiyama sini mafo e kabie biele de kafo ko ngasuyo nyanyama ilo ja suyo nya ebe han asuyo nya fana be na ilo ja ikati a dépenser a jolo mena dépenser dia ebe han iya waliti ya itanu mi gonu we joni alo iya nyadi ka we lo ibi ala ko ji ko kwede ibi ala bare ji ke kibu masi ala katuko kiyama lo we ta ala mi kan katuko beni la waji amola mo kamo waji amola tilana hadisi bi fa kafa adama be we sala ya bare mi gede tula bare saba sadakatu jariya jila dani ile bi okabia dunia mino ya eke misile ba we woji lo wala ma eke lule ba we woji lo kadi kana de jima wa kadi alima mi jima wala makadi fanda mi jima wala makadi ibade ma jima wala makadi modese mi jima ibi lo modese no subi de kungola dunia ya ibi lo ya lo ni dami de kungola dunia ya ibi lo ya alima mi de kungola dunia ya ibi lo ibade ma de senu mi de kungola dunia ya ibi lo misikina su mi de kungola dunia ya katara sinya afanga ila madema ebe fa do mi kade na fu tukodo ikadi akadi amomo hakibi amojelo ha konde bobe se moma konde be se moma kala dinya ka hina mola alabo wakala aiwa mwana fango kumalulu ana min fala ni moka fo bi moto mi sinzi na ha mote nana ba kumalulu mi bela ba mo do no siama mo timina hadisi mi fo siama balekala kafa sayati zamanu ala ummati yuhibuna khamsa wa yansauna khamsa wate dikete nala ne chila mo mani mandula ale mandulu akede kakani likala khamsa akede kululu kanuna wa yansauna afana nikete nyina la koto khamsa anyina to kululu fanako mo afoda mi akaju akete wali kanna akede dunia kanna akani jadi fiombe ki lebe bitu nafu li lebe nafu kan ka dépenser jolomino lillahi wa li rasulihi wo wate natele kase monene katimi monene katapia mo lo ni ado mo ko ase monene wa mo bi oboko gba ni alo ka di alama ala bayi kono kwala tani salama mala kama ni weku ana kono ni manyina suratu bakara lo niwe akom masalul lazina yunfikuna amwalahum kama salal habati ambatati sab'an sanabila fi kulli sumbulati mi'atun habati
wallahu yudaifu liman yasha. Masalu lazina abe mulu misalu yadde yunfikuna mulu yakulango madde yunfikuna ne mulu sumana komi mafemi maweleni yunfikuna mumulu dépenser kaniwe amwalahum aya nafu walilula fi sabilillah aya nafu dépenser la fi sabilillah ate dona bu sutana kula de mafo aya nafu dépenser la fi sabilillah aya kala la kula aya nafu dona ala taala yakode ale fe abe wo mulu misalu ya de ça fait wo mulu ngete wo mu kanyamima ngete nafa kamindi ya wo mulu ma ngete dara ya mindo na wo mulu biolo ngete punya minga wo mulu nya wo punya kulango ma jate de kadialo adama donula kama salal habati wele yako kesema fenwe nyamima malo kesekyo ina mimbi ala dulo wala ma nyo kesekyo ina mimbi ala dulo wala ma foni kesekyo ina mimbi ala du kono ambatati wo malo kese ka fele wala ma wo nyo kese ka fele wala ma wo foni kese ka fele wala ma wo chine kese ka fele wo ka ke fele go susule ave ala na wo fele voni la fele na ana wo fele vona fele migala ambatati ananu wala fele na sabo ansana bila kaba kawo malo juche kalo titi ka faramvala sabo ansana bila kaketinza wungale elena malo kesekio ena webi ala dulo minaki mai tabare na kamine we na kala kibudo malolo ka jenze duma itamina kalo welewe ena malo kesekio mi bi ala dulo ni we kwala na malo kesekio we la felena kabaka malo kesekio fanani che kaketinza wungale wotinza wungwa minwe mi atu habati kese cheme ala nawe fanandena fi kuli sumbulati tinza wungwa we tinza kingi na bera ya malo kesekio ina minsenena ala we malo kesekio wala fela kache kakatinza wungale wotinza wungwa wo miniwe ana ukise cheme le dena tinza wungwa wo kingi na bera wo bela denu lanu nyongwa ka wole bena malo kese cheme wungwa kuye kese cheme wungwa ina we suela ya kese ki nyono la ko mumulu ye aya na fulu dépenser la kulo a misalu ya nyamima wo nyale we salami ya anya ala ya asala kula ngoma kamima kajiamola ko moya lo sadi bi mana ala fa kamine funye ele ke di tanumi dépenser la ni wala kulo ala ke di salami ni ma wa buita wole pam adamadi wona fakaba nde tawala kitu walila kanangana ni biu bangila lala ni biu ye kalala inongwa ka millionnaire ileni walijate minembi bangila walifangi minembi bangila walijate mini na wali business ngete tono jate misuela wokonda boba bele le tutula hata zurutumu alimakabira fayeni biuni sona memelongina elali makabira kata kabusula kale nafulu tuko kale wali tuko kale kafe tuko kale kakao tuko kale lulu tuko kale mwambi lulu tuko kale musochenji lulu tuko kale denjinji lulu tuko kale fani makabanu lulu tuko kale baza makabanu lulu tuko kale dundi alo belade lulu tuko kibu fiani seviala sili katira kabudi nyakono ejulu wala manyangolu wulu ba sawo kala ala nafulo afere ka sawo kalo abijebela itadi ala makina itadi ala do sayati zamanu ala wate dikate nala ala ummati nechela mamadi mandulu la yuhebuna akade kanuli kala khamusa akade kululu le kanuna wayasauna akade nyina la khamusa wekede ka sabule kala mulu la nyina khamusa kululu ko yuhebuna mandulu kade kanuli kala almala walile diatale mandulu ya wayasauna afana be nyina la alesaba ay nyina konde boko akete ka nyina konde boko
ala tante akonde bo alumi ebe ta alumi kale na futu ko abe ba ebe sa alumi kale na futu ko abe ba molu ne nata yutu kana ka sawo kalo ele fetite mumulu kanun e ma yeteni kuna bodite bana lete salama lete saya malaka kati ya ni bwalo saya malaka kaminde fani abe mbe ni bwalo ngate komiki ko yaluma inyono bana tite inyono salama tite inyono momandi tite abe wa mbebi ni bwalo ngate komiki la makone nafunyene mbebi ni bwalo ngate mingi la weleni ali yawma bebi mi bile akibidi nemi ali kabi ngate mi ali kabi ruhaka ele moni ni lali yawma bilumina suma bebi ni mi ala kabu fali kono afuruki wobe kanelo tala leke awuladu kai de muluti biolo niwe ne wodonu la tala beina awari satika emuso muluti niwe na le muso lo tala beina awari satika ya lu muluti na le lulu lo tala beina awari satika ya mwambi muluti na le mwambi lo tala beina awari satika ya fani baba muluti fani makabanu muluti ngeti abela de nula talala beina wari satika ya nafu wali muluti biolo ngeti abela de nula talala beina wari satika ngeti alo talala ichatala luche la tuhebu ele fletite mumulu kanuna ngeti ya wali dia mulu le mala tuhebu ya mwambi dondo mulu le biolo la tuhebu ya lulu tala to mulu le che la tuhebu ya fani baba wulu tala to mulu le che la tuhebu e musolu le tala to mulu le che la tuhebu ele fletite mumulu kanuna fa halu hayatika ya nyana mayali alalo wule nate kasa wokabi ya probate lulo il était yebito il beba il se moleta il ba femi jabo kuma il ba nyali ka kuma femi no wolo il ba femi dépenser la kolo wolo e manana tani katuko aba sawo makakalo abe ka sawo kala abi kakijeme abe wate di nate ne tila moma di mando ngula akete katene walile diatane halifu kanyina konde boko akonde bogbelo bileka do ba sawo makakalo iko dunia ya akidi yao wole kete amidi yao wole kete afana be ka akede aka fushi ale la mbe wuche akete wela madema etije konde bo ala kanani bi mindele tadu ala dalo ita nafakasu ala kiyama sini yake fi sabilillah fi sabilillah kala dinya kahina mola ala bokela ebe ala yakana ba mo mani kuana kono kafo ya ayuha lazina amanu anfiku mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khulatun wala shafa'atun wal kafiruna hum zalimuna ya ayuha ala nimalemu aluwe alazina ngayalu mulule maniwe amanu alumululani alala anviku alumuludinani alama anviku alumuluwe kesilama luleniwe anviku awe ala atite dinya ete penser ka mima ayete penser ke kabofunu dilaniwo razakina ni ala na mi haliyo dilaniwe hum alu walitiluma alu adamaduma walama alu silamaduma na nafumi do abe atanafa ata dépenser ala kolo abe akata dépenser aminelo min kabuli an iloja iya dépenser wo kami kabuli an kakungu nyinye yati ya yawmu jani loye nana wate minokun alu adamadula labeun itise duaya kalumina kafo ilone duaya ke ne tono se na duaya bina woti se kala lumina kuya dépenser ke ala kolo jani wolo yesima o made etiti doja etena na fa lumina kafa nya de be keta elo na le na fi la do ala kolo pour que ngete wali misuela wala mane tono di sualo
kuila ja kwa kawati le ni kuyake jani wolu na de wolu no mi de wala kiyama lo wala ma wodi ya saya lo sise fa saya malaka ne kafa makono na le wali wuta na lo tala ala ku dalo ife to saya kalulu lo pilan wuta ta da miya yikoti manu jangalo be gba kase mondi dila bodo ka pilan wuta da miya inyene belo na adamade ikadi alama afia la mi de na faika iba tu ko tinye la ubi aba makaka tinye aba kakaka sawulo akwande bobi kakiya masi nyinyina ngaka ko ki haki biya ha tila ko te sallallahu alaihi wasallam kuma sabana akodi ya sayati zamanu awe wate dikete nala ala umati netela mamadi mandulula yuhebuna akete ka kanuli kala li khalika akete ka danifonu le kanuna wa yansawuna atuto danifonu kanuba belebele lo yansawuna hali mafo ale weke sabule kale mulula nyina ale khaliku dani masako mingani Allah ta'ala alamina dani kala hakite biawolo alamina dani kala haki alamina dunia dana elebe to dunia toujours kuma mi buye kuma dunia le ko bene alamina dunia dana o kile biya dunia ido dia lo susu lo dunia lo bomino alale na bela dana kibiya lo aye to dunia lo woni dunia ndalo ke ni dunia na masi nyo la wu ani dunia na achinya ko wu katu wulu kanuna katu hali fo kanina bitu alako ala batu wo betimi kayima le fe makoto wo feti yakwa nde fe lo fo ko na te ko kulo ko na besi kini Allahu akbar mo na te ji awo kaludi na kadi ala inshallah kala dinya ka ala hina mola ala boka awe moto to wo biule ma dunia kanindi ya babelebele dunia lo fe wanne ma wa dunia lo katu wulu kanu babelebele ala mina adana kadima enyina ni alako halifo eke sabule kala batula timi kwaka mwafa dunia kadi ya lila kala dinya kamo makoto alabo kala aya sayati zamanu ananina ako sayati zamanu awe wate dikete nala ala umati netela mamani mandonula yuhebuna akade ka kanuli kala zunuba jurumu bare kulu wule kade diala mandu wulu nya wo wate wolo hata yansawuna atuto wo jurumu bare le la vurututu wo kulu tete diala kunga vurututu hata yansawuna halima fo wetata alemul la nyina bitu al tawbata tubeko baoka ebe tubela kaba makuti kwa siku akama bitu edo sini tinyeli suwema isini jato ya suwelema ya dunyalo trote jato ya suwelo wiya kala dan kakamu kakatamu tota bananya kakamu kakamu tota inyono jamba deta inyono sunde isini wosulo kwa kawojuru mubare sezu amba ku tube kabama tube do wekala etenana na baba bitu wo ka wolo tube ngala ake ko wegbe ado no yide la bene imanyina ba imasoba kwa na tia kulo bitu ko ne meki onke kasi wate faki sala wodo ka ko ne na tube imako manasa ike wate mi jate si anwe ekete wala sila bitena la sila iwo kalama amba ala kunyo ko kafo mwani alune ako ya ayuha alazina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha ya ayuha anyimalemu aluwe alazina la alumul ma amanu alumuna nimani yakara tubu kwa jani ya fanasi we ila Allah ajani kwa yetube we ila Allah kwa mwa yetube katala utalama taubatan eke tubele lo nasuha ni wotube chinyani eke taubatan nasuha lede taubatan nasuha midere itube te kaboko mi mawolo
ka kumini ka afanga tula ka asetunye asenye fi ebe sikake afanga ila anafu yibu akanyida afere ifi amandi ayika akobe dafani ino me katuye kaje katuye alala mini ko bebe temine katuye ala koson kasetunye waki batube kuma tube tutele fala katwa fala ebani yikomi mawolo wodi anibo edo jurumu kakasio ala benyi na tube ko wodi awadi aikunza wolo na wo ife tafe katube ko kuma me hali itwalo woku na nata tinye ibi obitu wala mayina ta dese woku la bitu kafo kwa sitinye bitu fo igbuwa ke kala si abeke ka maneske biube mako ebe atebena isi bitu be ko be tube ebe so ba bi be tube iso ni newe tube te wele de is ikanya ngune guyala we kasi tunye kibi ubalo ala poson ki midi alama kafo alala neti ko mi mani kake ndi malo aju ya nikani ala ndena we di kabito kasi tunye fiu wala maibu kala maifio me kana de ndi ku mi nyawolo wala malu ndi di ku mi nyawolo a wi masia ikasia ala nye kala ensenya du josura we alala mini nete minga bitu ana mi de fa wo mu wujanzali ako asarabukum an yukafira ankum shayatikum wa yudkhilakum jannati tajri min tahtiha al-anhar haju ya ko kala dina kawe kamone ala kala kili kala wule be modi so ay kili kala katimi andu afo bisibilon wate sumini e mo programele mbala se bezira kotani nalele fola sibi dianze asibe bana mo programele ay ju ay kili kola lo leri nula woleri timi kala dina ka hena mola alabo kala mo hamiya be kala dina ka bela den sono ya mo ala bo kala ala min de fa wotube kala sunya a janzali akwa sa rabbukum ebe tube la tawbata nasuha ebe aka tube bebe suwele ansa rabbukum anyonzi akabato ala tito ala an nyina o yukafira wowe kala sala na lokotolike shayatikum mwanalu ko yu kanajuru mulula akum kabo mwanalu ma abe ba juru muno ko iko kibo ijuru muno tilaka wa sallallahu alaihi wasallam akwa be tubela mu'minina tubela tebunya suwoma abe ka tube ka fano si alama abe atimu kanine yako yo juru mutemu mina abiyani ne ama juru mudi bare bakini ni ala ka tube mi ala alamita ku kenya suwo kolokoto masase zuwe henande masase zuwe kanu moni alubu watibi afa na dala kasi amoma kamoki ko munyasi ali alala ko mo tube kata alama ite tube ebe minga tebitu wo made ma ite dinya wolote ite wo kaita ijela timi alama bitute sayabi mi alomina abe yatede kala dina ka hena mola alabo kala abe mbeba na ajuru muno kutambana ngate mi de kala wayudikila wa be kala babela donika kotunukum alula jannati wa be kala ya la dwani janna kono tajiri la anhar ebe dona la janna kono tajiri la anharu kwanyalu le bwebwe la mitati ha li janna sanza kono Sombe ne mabela dano ko ne buira alijana sanza kono ifana ledu na khalidina fiha abadan iguwe duna alijana gudo nune we kudie dandala ekate wela biala dunia numinya dunia mini ebe si so dunia o adu fake sa be si so mi be sai cheme si so la gban e damia o kako he kwa be si si amanzo sanjame ikati jema ko sawe ko so ikati yaki ya malo tinyawe ko ikati yanne mababini bene sumuno tinyawe ko so eti wakali kala dinya ka wakali ka moni alula alabo kala amu mo jela timi alama mo kuma moya lameni kake ka fa he ka mo chese ni afala he ka mo chemina kanadi ani de
ala monta oma moi la meni ke ka fo ana mi fola idi nyama ibara ya lo ja ile bu ya lo ja ni hakida to fiomi yebitu adati beba dunia dati beba bana kaba mo ke kuma wani fani tira na fa pa ka de ka dunia la ba ne la amo ma fi ni bitu e kala ba te kala to ma se susu dia ni mo la mo ba beye bitu ila fa ko mi de ke kala dinya ka hina mo la ala bo kala ako we fa we awe sayati zamanu wate dikete nala ala umati nechela momadi mandulu la yuhebuna akade ka kanuli kala zunuba akade ka julmu barakulu le kanuna wa yasawuna wole kade ka sabule ni ha mafale munu yenani nao taubata yenina tubeko do fe ta fe ka tubeko mangame do te tube kata alama kala dinya ka hina mola ala bo kala okay kuma annani nale alulu na emedele awe sayati zamanu wate di fanaka tendala kwatunu ala umati nechela momadi mandolula yuhebuna akete kanuli kala alikusura sanga so babalu lekete di ala le molunya wayansauna vila babalu lekete di ala le molunya wayansauna buma kabani baba lolu le kede di ale mulu nyaw waya sauna hali ale mulu toto woko le dako furu toto ya sauna hali mafo ale mulu be nyina la kotu ale kubura kabusuluko ila diami ma wakajate si dunia ala mo makoto ebeta check ndolu ya vila gbasinu yena ilebu kuru banza ko ne imalu ya dongo la ko na alo benyam ibi ya kabila dante etate la kabila kale villa makabanu tiko ki bu la sidi ki sona sidi et puis avec qui là-bas assurer à faire te ba da bien fait qui sama qui là-bas et c'est viama ba o ila même te fani ben on lo ki kanku sili ki chama sili ki so sili ki bia chesu kono ki datu kuru kasanje kawo kinyala tu kaba ki bia chesu kono ka datu kinyala tu kaba saya bi nyala tu kabo dunia ma kana tu fufu la kilabo ale vila kono mba itato jolomi no bituwe vila wo sudi lo ni beye itato jolomi no e vila wo sudi lo misi loko be fala be bia fa fisa billahi bana fa inya ko to mo wulo villa babalo bani mobo etazi babalo bani mobo lu babalo bani mobo bon babalo bani mobo lo ala tabungin kin lo be biala ni kilima ka saudi on fefe wulu naka wo lo monya ya wote lo ile mi de la afia sadi afia ko nyono mabito ya fe ne fe mayefe guri ya hata ala ni la kuleti sala dinina ba na afia kwala ni afola sani wile ma ka ala mu makoto haki bebe kala dina kawe di moni aluma alaboka ni sima kefe ko ka saudi muki wulu naka mo misi do ya atelo allo se monye awali ye mobu afanga ye mola kadab ngani village degré jate mi loni ilebu sokono jamana kono dunia kono wo villa kiyo wo te misilo ina dépenser min ka wala siba ya kondeba wo nyona sabani nani loni ile kimilo dunia nyako ka lukim misiki maso wolo ile do ma misilo bitisa minu biala mu da ka fo fisabila amu mu bibi no ka kabisi kata misilo wala makata misila da ile fana tamasio wolo adamade akede afominga na che abe ludi lani va lule de ale to wa na che be villa di gbasini faki sabe villa di gbasini villa le de adam bele guwo na che faki sabe etazidi lani va
et azile de adam bele abele bute we hein ale bute wa e bi ta lo mi katuko o ka kete di vila mi zula ni bi oni we le makabani zumi lo ni bi oni e be wo sudi lo kabu cela adi bi ye e de tante la ye no yakula ban ye no aka ti mala ye no ko bebe ba ne tate ye ni ala chila ko we ma akwai yuhebuna ana sayati zamanu wate dikete nala ala umati ne chila muhammadi mandulula yuhebuna afaka de kanulikala alikusura agere sangal so babalu lolule kanuna wayasauna vila babalu lolotale mulu biro wayasauna atoto wolu babalu ni vila lo babalu ani kwansanga so babalu lolu la yasawuna hali mafale mulu yenina ali kubura doki familia tebiala kabusolo kavolondila ndato kabusolo we lunyima bamilo ni bioniwe jara sa ile wosudi lo kabusolo ba ebe dona yabu kono ile ki yabu la danya Bolo benya folo ma mi fo lani du ma fo bene wala ma pendu mi wala ma la famille e bi nyala wo kingi na ni wo dépenser kingi na lo wo lani le moni go le kimbe sa isi bon kono ilani wo ka wate mi no wo matula chinya nuwe e be sunu la hali fo ki dayibo e be sunu la fo ka alabatu timi kwaka e be sunu la hali fo ka nyina ije ko itoto wo sunu wo dundi alo sule lo itoto wo nema sule lo itoto wo jusla di sule lo hata yansawuna hali mafo moye nyina buto alikubura inina kabiso pa ewe la fensu wo dilada kabi ya kabiso laba kola manomi kabewe kola menensu wala da kabi ya kabiso laba yabuna chinya ni nyasumi manuwe wewo wuru musula dila chinya inya bakabi sola ba tela ko we ma aya mo kete kanuli kara alikubu alikusura sanga solu wulu vila lu babalu wulu lo lekete diala monya waya sawuna wulu kona sikulu lekete diala monya ya sawuna wulu kono levi kulu kele di ala monye hata ya sauna hali mofo mobe nyina labito alikubura de fe miliate sela kadu kono komanya immédiat ali imaku kwa le mekila bo ale vila ba bele makila bo ale vila tioma kati bi ale dule beta jate lona kala dina kahina moni alula alabo kala kuma lulumi alachila na fala sallallahu alaihi wasallama neke sonne dilani bito kuma lulumi ni kafo mo wali kule diate monya kanyina kwande boko jurumu soku diani monya katimi kanyina tubie ko ka dunia dia monya kanyina kiyamako vila babawu itazi babawu lo kawulu dia monya kanyina kabu kono ko tunyela ba wiyale mo biti minoni amo mafia ba mo maje ko debo wiyale ba tunyela yalo bitu dunya beba tela mi voit le mena biti maseba doni la savant où est allé a fa le lami ko mukasifu où est allé adona fa la fana do beke amo mo haki wula tama kamo haki dia mo abibana wulo bare milwe ka do dunia ka we ta dulu chekun bale kenena kafo ko mo ko na mi bare kenena wallahi telala itaye hali misi ki tabulo wotala de hali abu no tesuela misi ke de balelo abe fa fi sabila ma fa abu do akuma wa lulu ki waki kawobia fi sabila ite mayala wadi wobla bo watia wa lulu wata wa mo ukada mi lekere imi ndona ya lulu wolewe wosulewe iki ya vila lo la no imi ndalo hali sibon banza fo urumu kona dia banza imi na dana wosule iwole do awolo wosule we amate mo hakibi amo jelo ba
kala dinya ka hina mola ala bokala ala dinya ka amina ka moni alulo ala bokala jima fako ciun kala dinya ka we ka moni ala bokala mi fola amina kala dinya ka we ka mola ala bokala moni alu ya kuma ye buira kululu min waka bi woleti ni kululu mini amma mina janiba kasi sibi natola kala dinya ka sibi nato de moni aluma ala bokala moni alu ya lo mo tenge yama mumilu mo kila wati mina ay modini torola ay modini imbaros ka doni do ufana ni kala mena ndi ala masahina de kala dinya wati mi to mo hakira ala bokala sibilon programme mo programme sibilon lianzia sibe bana kadamia nu fe ya fala final de relo ya no 4e du koma ko 16h angelo koma ko fu kadamia fu watima kasi ha fu tetela mo kete kadamia la wo kono fu tete bi sabitu kadafa bitu fe yalo bitu we mo so programme ko kabitu fe we mo bu so programme ka mo ka kidi keleri wala mujo amo akili la lo leri nu wala waye kili we fenga mitro ko fiya ba saba be we be kan bin kala dinya kanu ya monye ala bokala mi foni mi fola min nate fola kala dinya kamina kamolo ala bokala ala dinya kakamo kana sabule ala bokala kala dinya kakamo jima fa sabule ala bokala ndi ala masahina de kaka kamoni alu ya limani ya sabule ala bokala alu milu ya aya balu biala ka allomme kala dinya ka wollomme ni bere ka wakani ala bokala afana ni ballomme na ala dinya ka kamoni alu be ya kana sabule ala bokala kala dinya ka amina ka molo ala bokala aya ya bare milu biala kala dinya kala ka bare wula nyala le moni ala bokala mo bade mamilu tungamuda dunia fanfa silama deni fanfa nandi ala kala dinya adeni yono wula dara ya mingo kala dinya ka wodara ya di ama ala bokala adeni yono nata mima kala dinya ka wonata mafaali ala bokala ala dinya masahina de kala kana ala nyina nufa na kwa ya ala bokala milu fana sini mafaala dunia sijan sindi adimanu kala dinya ka we ka monya ala bokala bijahi rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar allahumma rabbana adkhilna al jannata ma'al abrar bi rahmatika fi ibadika salihin allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar allahumma rabbana adkhilna al jannata ma'al abrar bi rahmatika fi ibadika salihin allahumma rabbana ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita وبارك لنا فيما أعطيت وكنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب ونتوب إليك اللهم إنك أنت التواب الرحيم اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا دعاء إلا هديته ولا ميتا إلا رحمته ولا آسرا إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين يا أرحم الراحمين اللهم ربنا حقق بزيادة أعمالنا واكتم بسعادة آجالنا هذا زلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يكفى عليك أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا ولا سونا رافوك ففنا يا خير مأمور وأكرم مسؤول إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين آمين رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين alamina kamolo amobe sibi be fanani inshallah ni alaka wadi moma ala wadi moma herelo ala wadi moma sabatilo ala wadi moma jima falo sibi lon fanani inshallah mo kati non bayana kadiyale
Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallim. Sibilo ndianza sibe bana ha. Sibilo ndianza sibe bana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallim.